sobie chłopek cicho w spokoju. Póki nie złamał w biedach wideł do gnoju, a gdy złamał do gnoju widły, to los i życie mu zbrzydły. Nie ma bez wideł życia dla chłopa, pewnie się w sklepie stoi ich kopa. Pójdę do sklepu na koniec wioski, tak sobie myśli bez troski. Miłą panienkę w wioskowym sklepie, na słowo widły, a złość te lepie. A on ją pyta o to narzędzie, a ona mu nie ma i chyba nie będzie. Mamy spółdzielnię kółek rolniczych, ona mi migiem wideł użyczy. Widły rzecz zwykła, widły rzecz prosta, kurwa, czemu nie można jej dostać? Rzekli spółdzielni: obywatelu, rolniczy postęp mamy na celu. W dobie postępu, no po cóż ci widły? Symbol pańszczyzny przebrzydłej. W innej zaś rzekli: człowiek z pana dziwny, by szukać rzeczy, no tak prymitywnej, lepiej do grzanek kup pan opiekacz. Na tych klientów rząd czeka. Kup sobie radio lub telewizor, one ci same do ręki lizą. Lub za 50 000 złotych dywan egipskiej roboty. Lecz był to chłopek strasznie uparty, wideł do gnoju chciał nie na żarty. Nie ma dla chłopa życia bez wideł, więc dalej szukać ich idę. I wsiadł na motę i szukał dalej. I w telewizji go pokazywali, z wioski do wioski, z miasta do miasta. Po całej Polsce się szastał, aż się wystarał chłopek morowy o zagraniczny paszport służbowy. O cel podróży go wnet na granicy pytają obcy celnicy, a o nim na to tak: żyłem ja sobie cicho w spokoju, póki mnie złamał wideł do gnoju. I za granicę chłopek im powie: bo widły kurwa jadę, panowie! Powiedzmy, jadę, panowie!